mardi, dan topik konversasyon, nou tret bann size lasante. E ozordi bomaten, nou pou koz lo en size ki en pe letan nou pa koz lo la isi dan Bonzour Sesel. E la, nou pe koz lo palliative care. Si mon pou met li an term kreol, nou pe koz en pti pe lo swen palyatif. Oubyen parey nou dir, sa bann dernyen moman kot ou met dimoun dan konfor, dan bann dernyen moman pour li kapab fer santi li byen, met son lekor byen konfortab pour li kapab pran sa bann dernyen moman. Me pour et pli presiz, i annan de dimoun ki'n zwenn mwan la bomaten pour eksplik en pti pe. E si ou annan kestyon, parey labitid, ou koz avek nou. E mon de envite ozordi ki'n zwenn mwan, nou zwenn avek Dokter Anya Rousseau, ki en community doctor dan Minister Lasante. Dokter Anya, bonzour. Bonzour. Koman sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen, mersi. Byen leve, byen dormi? Byen dormi. Wi, byen dormi en pti pe. En pti pe, ou'n lev tro granmaten? Mon pe vin isi, mon leve 4h30. Ah, pa abitye lev sa ler? Non. Not used to it. No, not at all. OK. E Dokter Anya in ganny akonpannyen ozordi bomaten par Madanm Bernadette Jany, ki li i en senior social worker. Madanm Jany, bonzour. Bonzour, madanm. Koman sa va? Byen, mersi, Miss Carole. Ou osi, ou annan problenm leve granmaten, oubyen i OK? Non, labitid lev 4h. Labitid lev 4h? OK. Savedir ozordi pa annan problenm pour leve? Non. Selman, i annan en pti pe problenm akoz mon pa'n kapab bwar mon kafe granmaten. Ay, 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 pa'n bwar kafe. Pa'n bwar mon kafe. Koman ou fini, ou a ganny kafe? Wi, taler, nou a pran kafe. Taler, zis bwar en pti pe delo. Ata, tenir en pe delo la prezan. Egzakteman. E byensir, zot la bomaten pour nou koz en pti kou lo palliative care. Kestyon, what is palliative care? Bon, palliative care i en term ki pa tro popiler isi. Kanmenm i en medical term ki i egziste for, mon krwar, pour plis ki 20 an. I en spesyalite medikal ki ganny kree pour sipor bann pasyan ki ganny diagnose avek maladi kronik, maladi serye, kronik ki avanse. E nou pour, dan palliative care, nou sipoze donn sa sipor fizik, emosyonnel, psikolozik, e menm espirityel. I en lapros ki normalman i ganny donnen par en tim, en servis ki ganny donnen par en tim, pa zis en dokter, i annan ners, i annan psikolog, nitrisyonis, fizyoterapis, nou annan osi social worker, e osi nou annan chaplain dan tim palliative care. E ki fason nou pou improve quality of life sa bann pasyan ki ganny diagnose avek en maladi kronik avanse, se atraver sa sipor, sa specialized, sa compassionate care. Savedir nou pou war sa pasyan konman en whole, pa zis konman en pasyan ki ganny en maladi. Nou pou war li dan laspe fizik, nou pou eseye kontrole as much as possible bann symptoms ki sa pasyan i gannyen, parey douler. Nou pou osi al lo laspe sosyal, nou pou al lo laspe psikolozik, OK, bann mental issues ki pasyan ki ganny diagnose maladi serye, i normalman nou ekspekte i gannyen osi. Osi lo kote, parey mon dir taler, sosyal, i annan osi lo kote espirityel. Osi, nou inkorpor sa dan sa care palliative care, nou inkorpor sa, pa zis sa pasyan, son fanmir, avek kominote osi. La nou pe gete, i annan tout en lantouraz ki vini e i vedir ki zot travay avek sa pasyan on the whole, si mon byen konpran. Letan pou gete, nou pou bezwen travay ek sa pasyan, travay ek lakominote kot i reste, travay ek son fanmir, e travay ek li menm, avek lezot profesyonnel ki pe donn swen. Savedir, si zot, nou pe dir bann ki ganny kanser, nou konnen pou annan onkolozi, alors nou pou annan sa lyen avek zot. Akoz definitivman, ler zot pou dan lakour, parey nou pe dir, sa bann swen i ganny donnen dan lakour, spesifikman dan lakour. Nou, nou anvi swen i ganny donnen dan lakour. E dan lakour, la nou pou bezwen al ed lafanmir pour konpran maladi li menm e ki mannyer pour fer sa pli byennet ki sa pasyan li menm i al, i ganny son bann dernyen zour, wi, an dinyite. I ava la, menm si pa pou kapab annan lavwa pour koze, me selman i annan fason ki nou kapab, nou as a team, montre zot ki mannyer pour fer sa bon swen dan lakour. Letan ou pe dir, mon mazinen, ou pe dir kanser, but is palliative care all about cancer? Non, pa neseserman kanser. Parey dokter ti pe dir, i annan bann lezot maladi avanse osi. Parey i annan Alzheimer osi. I annan lezot maladi ki nou dir lo en pwen avanse ki neseserman zot ganny zot swen dan lakour. Nou pour add en pe a sa ki Bernard pe dir, nou annan osi dan nou, parey nou pe fer en pti proze dan North Area, home-based palliative care. E dan nou group palliative care, nou annan 28 pasyan ki qualify anba palliative care. An se moman 28, dan 28 pasyan. Nou vizite 132 pasyan dan lakour. Nou annan 28 ki tonm anba, classify anba palliative care. E nou annan wit pasyan ki pe soufer avek advanced dementia. Apre, i annan de trwa, mon krwar kat ki annan kanser, apre lezot i annan problenm poulmon, problenm organ failure, parey heart failure, bann dimoun ki lo dialysis osi ki avanse. Apre nou annan maladi parey Parkinson, bann maladi neurological disease ki neurodegenerative condition, parey nou dir an medical term. E nou, savedir i pa zis kanser. I pa zis kanser, e menm nou annan bann pasyan ki post 100 an, ki nou osi classify pour palliative care, akoz zot annan pa zis laz, osi zot annan bann mobility issue, zot bedridden, zot annan lezot maladi ki fer son kondisyon en pe pli fragile, pli frazil, wi. Eski i vedir dan sa 32 ki zot pe koz lo la, i bann laz avanse oubyen? Non, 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 i annan bann dimoun pli zenn ki annan kanser, ki stage 4, i annan dimoun ki annan problenm kidney ki avanse, bann dimoun ki lo dialysis, ki pankor arive menm se 70 an. Savedir palliative care i pou englob en kantite bann lezot maladi ki ou konnen i pou progrese amezir ki letan i pase. I annan kantite maladi kronik ki pa progrese. I annan dimoun ki ganny tansyon ziska son dernyen moman, e tansyon zanmen vin en konplikasyon pour zot. Me i annan maladi ki ale avek mezir ki letan i pase, ou war zot i vin pli grav, pli avanse, pli konplike. E sa bann dimoun, bann dimoun ki merite antre dan nou palliative care. Palliative care. Kan ki i ganny konsidere pour li al dan palliative care? Nou annan bann screening tools ki nou servi, nou bann scoring ki nou servi. Ler nou vizit en pasyan, nou swiv sa bann scoring ki ganny validate lo nivo enternasyonal. So, i annan bann points ki nou servi. Si en pasyan i annan nenport ki maladi kronik ki pe avanse, en pasyan ki annan, ki bedridden, en pasyan ki i dependent pour fer tou keksoz, ou konnen, pour fer son activity of daily living, instrumental activity of daily living, tousala ansanm i fer ki en pasyan i qualify pour palliative care. E nenport dimoun ki osi ki ganny en terminal condition, oubyen pe fer sa ki nou apel an end of life, osi tousala i tonm anba palliative care. I tonm anba palliative care. I annan osi bann pasyan, pardon, ki ganny diagnose kanser, early diagnose of cancer, pandan letan ki zot pe esper sa cure, ki zot pe esper sa chemo, oubyen sa radiotherapy, ki pe ganny symptom, ki pe soufer bann problenm parey stress, emotional issues, anxiety, osi i ganny konsidere konman palliative ziska letan ki pe espere pour sa cure. Yeah. Pa neseserman bann dimoun ki pou progrese, ki finalman i pou al dan end of life. I annan dimoun ki dan palliative care ki pli tar i annan posibilite pour zot ganny cure, amezir ki zot ganny bann tretman. Madanm Jani, kan ki, mon konnen zot annan en kolaborasyon avek Minister Lasante, e zot form parti sa lekip, sa lantouraz, parey Dokter Anya in dir, kan ki social i antre, social workers i antre la? Aktyelman, mon social worker, mon travay avek Minister Lasante. Mon baze avek mental health. E kan ki sosyal pou antre, se ki lo nou premye vizit, ordinerman lo nou premye vizit, nou ti fer en letid pour 10 semenn, lo palliative care ek Liniversite Sid Afrik, nou ti fer online. Apre sa, nou'n kalifye konman bann premye group pour fer sa, pour donn sa swen dan lakour. E nou, mwan konman en social worker, letan nou ale sa premye group, ler nou ale, nou al trwa nou. Trwa, en dokter, en nurse avek en social worker. Sa premye vizit sa? Nou premye vizit avan pour nou klasifye bann pasyan, se dokter ki ale pour li fer son scaling. Apre, once nou ganny zot lo scaling, kantite ki nou annan ki pou donn sa swen, la nou konmans al trwa nou. Nou pa kapab al, si nou annan 10 nou, nou pa kapab 10 nou antre dan lakaz, i pa posib. So, nou al nou kat, oubyen nou trwa, en dokter, en nurse, avek en social worker. La, se ki nou entrodwir sa lekip, nou entrodwir nou proze, nou entrodwir kwa ki nou pe vin fer. I pa neseserman tou dimoun pou aksepte ou pe vin fer. Wi. Nou bezwen donn konsantman, zot bezwen donn zot konsantman, akoz pa nenport ki ki just walking into your house and do whatever they want to do. Even if si ou sorti kot Minister Lasante, i annan ki pou dir ou i pa anvi sa tim vin kot li, i annan ki pou dir ou i okay ek son fanmir lo lili koumsa menm, me i annan ki lo premye vizit i ouver e i aksepte. E se la ki ou vwar pour dir how sa fanmir pe soufer li, sa manm fanmir ki pe donn swen, i pe soufer, me selman i napa, i ti pou reste koumsa menm si nou pa ti pou vini, i napa en fason pour dir ou, pour dir, listen, mon bezwen led. I annan letan ki ou ale, ler ou sorti, ou'n fer trwa vizit, ler ou sorti pour ale, ou leker i plen akoz se ki ou pou zwenn en madanm ki annan son msye, i dir ou son msye ti en dimoun well off, ki ti byen travay, byen for travay, suddenly zis in tonbe. Me son lantouraz, zanmi, nobody comes, personn pa vini. E se ki finalman sa fanmir in deside pour pa rod zot, akoz vi ki zot ti konn li ler i ti vivan, parey sanson i dir, ou ti konn mwan ler mon ti ankor for, ou konnen, i annan ler sanson i byen ler i dir, ou konn mwan letan. Artis i sant byen. Wi, wi, me selman i vre, akoz ou konnen pour dir, se la ki ou vwar sa dimoun, letan i tann ou, menm si i pa pe kapab kominike, me fason, swa ou war sa larm, ou war sa lenpresyon lo son figir, ou konpran pour dir i bezwen lezot sipor. Me nou la, konman social worker, nou antre pour al tap en pti pe, pour al rod sipor, pour anmenn pour lafanmir. Me si lafanmir i dir ou non, oubyen i annan fason, i annan letan ki nou zwenn, se ki konbyen zanfan i annan, i annan sis, konbyen ki ede zis enn, se la ki ou pou bezwen al rod sa bann fanmir pour vin ede. Me souvandfwa, i annan ki korpore, me i annan, a no is a no. Ler i dir ou non, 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 se non. I annan i dir ou, papa pa'n get mwan ler mon ti pti, papa pa'n... I annan bann pti discord. Wi. Avan ler. Me selman, at least nou fer le neseser. Wi, le neseser. Me selman leker i fer mal pour vwar. Selman avan nou ti pe rode akoz i annan ki ler i admit lopital, ou call fanmir pour vin serse akoz i pe desarze, zot dir zot pa pe vin pran. Nou konpran prezan akoz, se akoz si zot pou anmenn dan lakour, sa enn pa byen ki mon pa pe vin vwar li, sa enn pa byen ki mon pa pe vin donn en led, alors plito i reste lopital. Be nou, nou pa anvi sa nou. Nou anvi zot swen i ganny donnen dan lakour, e lafanmir, lakominote, tou dimoun i vin la. Next, Tanya? Yeah, palliative care i kapab ganny donnen dan hospice osi. Me selman nou hospice i pti. OK? Pa pou pran bokou pasyan. Non, i annan, mon krwar, sis lili selman. Sis, en? Yeah. Apre lopital osi. Nou lopital i main hospital. I annan bokou, bokou demann pour al lopital. Bann nursing care facility parey dan lezot pei, mon krwar nou annan sis kot Regional Home. So, nou deside ki kekfwa nou fer en trial dan, fer sa palliative care dan lakour. Annou gete ki fason dimoun i akeyir sa linisyativ, OK, sa servis plito. Akoz nou war ki annan bokou benefis. Sa pasyan dan lakour, i pa en pasyan, i en dimoun dan lakour. Dan lopital ou en pasyan, OK? I pou annan son entourage, i dan son environment avek son pet, avek son portre, avek son souvenir, OK? I annan son fanmir, zanmi ki kapab vin vizit zot, pa bezwen esper en visit hours pour vizit zot. Apre osi, lo kote spirityel, i ede pour sa pasyan reste connected avek son lanatir, avek son, anyway, lanatir, son environment. Nou war, e nou pe promot sa, akoz nou war i annan bokou benefis. Selman, since ki nou pe konmans dousman, dousman, nou konmans dan en rezyon, apre pli tar nou ava gete si i ganny byen akeyir par popilasyon. Si i ganny byen apresye, byen akeyir. Akoz parey Mernane ti pe dir, nou pa zis pour get pasyan, nou pe get caregivers osi, fanmir. E pour nou konekte sa fanmir avek resours dan kominote. Parey nou annan Alzheimer Foundation, bann pasyan ki, bann lasosyasyon ki okip bann pasyan ki annan pa zis Alzheimer, dementia. E zot kapab vizit zot apre koze avek fanmir, donn en advice, nou annan Cancer Concern, nou annan stroke, nou annan Liam's Foundation, tou sa bann NGOs ki i okip bann pasyan ki dan palliative care. So nou pou eseye konekte sa bann fanmir avek sa bann resours dan kominote. Osi, nou pou, dan sa proze, nou ti a kontan edik fanmir lo ki savedir bann swen bann pasyan ki dan palliative. Sirtou bann end of life. Akoz dan end of life, ou war parfwa fanmir i met presyon pour met tib dan nene, pour met en infusion dan lavenn, pour al lopital, akoz zot krwar i pe ganny pneumonia dan. Eski vreman i le ka sa? Non, pa vreman le ka. Ou konnen ler en pasyan i pe actively dying, nou lekor i switch off, nou organizm i konmans switch off, nou bann function i konmans desann. Alor sa pasyan pa pou bwar delo, pa pou le bwar delo, pa pou le manze, pasyan pa koze, pasyan i dormi bokou plis letan. E sa ki pe arive dan nou lekor, i vreman enkrwayab. I annan bann switch ki pe arive, bann hormone ki pe switch, ou konnen, ki i fer nou, ki nou krwar pasyan i pe soufer. Laplipar pasyan ki pe actively dying, i pa pe soufer. Rar, ou war en pasyan, kekfwa en pasyan ki annan kanser, bann keksoz koumsa. Me selman lezot kalite maladi, ou war sa pasyan i peaceful. OK? E vreman, mon dir ou konman en tim ki pe eseye anmenn palliative care devan, nou war sa servis i rewarding. Vreman rewarding. Very rewarding. Ou feel like ou sot gannyen osi ou servis, me osi ou gannyen keksoz avek zot. Wi. Kekfwa, mon pa konnen, en keksoz, sirtou si dan en peaceful environment, mon deza eksperyanse palliative care dan lakour, kote mon ti bezwen pas toulezour koumsa lakour. Wi. Mon santi mon sitan atase konmsi? Non, i annan en keksoz konmsi ou santi ou peaceful, ou santi sa fanmir pe fer tou pour konekte sa pasyan dan dernyen moman avek son bann, pour fer meaningful, en meaningful moman. E sa, i pa zis bon pour pasyan, nou osi, nou gannyen sa leksperyans, e nou enjoy war en fanmir, enjoy war, pardon, en fanmir ki pe anmenn sa, konnen, sa palliative, sa swen devan, avek, pour donn tou sa sipor sa pasyan. Mon annan bann text, nou bann dimoun, nou bann telespektater pe text nou, i dir bonzour, bonzour osi. I dir, if a patient wants palliative care at home, but his family support system is not there, who investigates this prior? E i demann en kestyon, is it the healthcare agency? Usually, nou annan social worker. Nou social worker ki pou eseye find out kwa ki pe arive ek sa fanmir, ki sa pasyan i pa ganny sa sipor. Nou pou eseye konekte sa pasyan avek bann fanmir. Bann fanmir. I annan travay ki social worker i fer pour, anyway, i eseye fer akoz parfwa kanmenm, Miss Bernard ti pe dir, kanmenm parfwa ou koz ek fanmir, annan keksoz ki arive dan background ki Wi, par deryer zot ledo, letan zot in sorti, keksoz ki arive, yeah, ki nou pa konnen. Me selman social worker i la pour eseye konekte sa fanmir avek relatif, avek bann, oubyen bann zanmi, parfwa nou osi nou kapab rod bann zanmi, gete, kekfwa zanmi pa konnen ki dan sa sityasyon, ou konnen. E ki fer mwan demann sa kestyon, palliative care, Eski i ganny adopte li isi avek nou sistenm lasante? Nou pa, sa servis i pa egziste as a palliative care. Nou annan parey oncologist unit, i pe donn en pe, i pe ofer en pe sa servis palliative care. Pa kekfwa avek sa whole konponan, me zot pe fer pain management, zot follow pasyan, zot, mon krwar i annan en pe sipor avek social work, mon pa konnen. Osi hospice i fer en pe palliative care. Me selman as a servis konmsi etabli, non, pa ankor ganny okenn servis. Pa ankor ganny okenn servis etabli. Non, non, non. Nou pe eseye konmela fer en pti keksoz. Miss Carole, letan nou pou get en pti pe lo si en endividi i deside pour li mor dan lopital, i son swa. Sa i son swa, akoz nou, nou pa pe vin sanz swa personn. Sanmenm sa ki nou dir ou i annan sa consent. Sanmenm sa ki mon dir ou i annan sa consent, sa consent ki lafanmir i sinyen, e sa lendividi osi i deside si i pran. Me si zot dir no, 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 as mon dir ou. Akoz mon dir ou non, fini. Non, me selman nou annan lot fason pour nou ede. I pa vedir ler ou dir non ki ou pa pou ganny servis. Nou bezwen vin eksplik ou kwa ki nou pe vin fer. Parey nou, i annan en bout ki kekfwa nou pa'n touse, nou annan sa lasante labous. Hygiene, dental hygienist tou i vin on board. Akoz ler en endividi lo lili pa pe kapab fer son bann fonksyonnman, definitivman nou pou bezwen gete kwa ki pe ganny fer pour son swen labous, kwa ki pe ganny fer pour son swen lapo, kwa ki pe ganny fer pour son mouvman lo lili. Nou annan fizyoterapi ki vini, ou konpran? Me parey mon dir ou, en fanmir oubyen sa endividi i annan drwa refize. Refize. Me selman sanmenm sa ki nou, dan nou swen, dan nou team, nou pe anvizaze fer, se ki fer dimoun konnen pour dir i egziste sa bout advance directive, kot ou dir ki mannyer, kote ki ou anvi mor, kote ki ou anvi ale, ki fason. E zot drwa sa, non? Sa i reste lo sa endividi li menm pour li deside ki i anvi fer. Me nou pa kapab al sanz sa. Nou pa kapab al sanz sa. Me selman i pa vedir ki nou pa donn zot sa servis. Nou donn zot servis, me selman dan fason ki zot anvi. An dot mo, nou pe dir i tout en preparasyon ki met devan sa fanmir, mannyer keksoz i ete. Prezan, si zot aksepte, zot refize, sa i zot. Ya, dan palliative care, nou bezwen involve pasyan, si sa pasyan i conscious, ok? Si pasyan pa, nou bezwen respekte wishes sa pasyan. Si pasyan i anvi mor dan lakour, nou bezwen annan en sistenm sipor pour ed sa pasyan pour mor dan lakour. Si pasyan i pa anvi mor dan lakour, nou osi, nou bezwen osi siport sa pasyan as much as possible. Ok? I respekte wishes sa pasyan. Mon krwar nou pe fer nou mye pour nou met sa point advance care planning devan. I en pti pe difisil akoz nou napa lalwa isi pour nou kapab fer li, kapab enplimante. Pour fer li enplimante, me selman still nou pe travay, nou pe negosye pour nou gete si nou pe anvoy en pe lavwa pour gete, akoz i annan fanmir ki parey, pasyan i deside, i napa, ok, mon pa pou reste lopital ziska mon dernyen moman. Mon anvi al dan lakour. Me selman, i annan en fanmir ki, en bout fanmir ki konpran sa desizyon sa pasyan, i annan en lot bout fanmir ki pa konpran sa desizyon. E apre sa, i annan en konfli, ou ganny mwan, en konfli avek de fanmir. De fanmir. Enn ki anvi sa pasyan i al dan lakour, akoz sa madanm i fini deside ki al dan lakour, me i annan en lot bout ki dir non, i al lopital, akoz pli bon swen i lopital. Ou ganny mwan, i en pti pe, Parfwa zot, i en pti pe tough parfwa. Ya, i tough, ou bezwen pran desizyon parfwa, i vin konman en buffer, ou vin konman en milye. Ou la dan milye, i pe sa, ou pe negosye avek fanmir, ou lo kote fanmir, lo kote sistenm, lo kote kominote, ou konnen ou pe dan milye, ou pe zwe avek sa bann eleman pour met tou ansanm. Selman finalman, apre ler ou gete, ler ou pe gete total, se ki zot lanfaz ki zot pe mete, se ki it should be at home. Wi. It's the best, ganny proof par bann levidans ki the best care pour palliative care i dan lakour. Me kanmenm, i annan dimoun ki bann ka konpleks, parey si en dimoun i pe ganny en bleeding, akoz sa kanser i dan landrwa kot i pou bleed. Nou pa kapab kit sa dimoun dan lakour. Si sa pasyan i pe ganny, i pe vomi, vomi 24/24, nou pa kapab kit li dan lakour. I annan bann ka kote nou pou resevwar lopital. Ya. Nou pe, akoz palliative care dan lakour, i dan sa environment pour sa pasyan avek son fanmir. Me selman i annan ka ki normalman i sitan konpleks ki nou oubyen bezwen al hospice, oubyen i bezwen al lopital. Me selman how often? Pa neseserman ki tou, ou konnen zot parkour i konmans dan lopital. Konmans dan lopital, zot ganny zot swen, i ariv en serten moman ki zot bezwen desarze pour al dan lakour. Se la ki i annan sa pti, sa konfli, ki sa enn i dir pa pou pran akoz i pa pe kapab okipe, sa lot i pa le pran akoz i pa konnen ki mannyer i pou al mannyer dan lakour. Me nou, konman en tim, nou pe konmans sansibiliz dimoun pour konpran, pour dir, listen, i annan fason fer ki nou kapab ede, i annan lot fason osi ki tou keksoz ou aprann dan lavi. Tou keksoz ou aprann, e nou bezwen mazin sa dimoun osi ki malad, akoz li osi i annan son swa, li osi i annan son dinyite. En pti keksoz ki mon met devan ek zot, se ki laplipar ditan nou ganny problenm ek en bann i dir ou i pe anmenn zanfan vwar zot, les sa zanfan vwar zot papa, sa zanfan vwar zot manman, oubyen vwar granmanman. Me lopital i annan en limit laz pour antre. Me selman la nou fer zot konpran, listen, ou pa krwar dan lakour i ti pou pli byen, akoz ozordi ti zanfan ki sorti dan leo i kapab desann, demen ti zanfan sorti lot bor i kapab desann, which sa pasyan li menm, oubyen sa endividi li menm dan lakour la, i kontan pour vwar, si ti en dimoun ki ti kontan son bann pti zanfan, kontan pour vwar son pti zanfan around, menm si pa pour vwar, i atann zot, e i a partisip en pti pe, bann ki kapab partisipe, me ki i pou limite laba lopital ki... Ki dan lakour napa limit, ou kapab, we can do what we want. Le problenm avek lakour se ki nou bezwen involve fanmir. Ou pa kapab, nou pa kapab donn servis palliative care dan lakour si napa fanmir. Si napa fanmir. Wi. Sa sipor fanmir. Akoz nou, nou pou ale, nou pou vizit sa pasyan, nou fer nou assessment, nou pou fer nou management, nou pou dir zot ki nou pou fer, ki fason pou fer isi, fer laba, me selman apre ki nou ale, fanmir ki reste. Fanmir ki donn sa sipor emosyonnel, sa sipor fizik, sa swen, sa boubou ki pe, sa bedsore ki pe monte. E fanmir laplipar letan ki bezwen fer bann pti swen apre ki nou ale. So, si napa fanmir, napa home-based palliative care, napa swen dan lakour. Napa swen. But how often ki lotorite zot vizit? OK, e sa proze nou konmans, nou fek konmanse. E depi lannen nou konmans bann training, form sa team. Me selman how often nou fini vizit, nou pou vizit tou pasyan, sa 28 pasyan ki dan nou palliative care. Apre, e according sa, parey bann pasyan ki dan, ki still stab, kekfwa tou, en fwa par mwan nou pou al vwar zot. Apre, si zot annan okenn issue, zot zis call nou klinik, nou annan nou Beau Vallon klinik, oubyen nou nurse in charge. E i annan osi nou annan email address ki nou kapab ganny kontakte avek. Me en fwa par mwan, e apre i depan ki kondisyon in between zot gannyen. Si i annan okenn parey, okenn keksoz acute, nou al nenport ki moman. Anyway, nou travay 8 er, 4 er. After hours, i en issue ki kekfwa pli devan nou kapab address, pour annan dimoun ki devlop. Pour le moman, zot pa pe fer after hours? Wi, non, pour le moman, non. Sa i en keksoz ki nou dan nou agenda, dan long term. Long term. Yeah. E zisteman, ou ki pe regard nou la bomaten, nou pe koz en pti pe lo swen palyatif, an dot mo, en preparasyon pour en pasyan, kwa ki i anvi avan son bann dernyen moman, pour li et santi li konfortab avan son bann dernyen moman. E nou de envite ozordi pe met plis sansibilizasyon, plis awareness, nou kapab dir, lo lafason ki ou devret prepar sa pasyan dan lakour, lanfaz i dan lakour, zot la pour dan lakour e ou kapab met li konfortab pour li pran son bann dernyen moman, me fodre i tout en lantouraz, fanmir, san sa swen pa pou kapab ganny fer si napa kordinasyon fanmir, parey dokter avek Madanm Jani pe eksplike la bomaten. It's everyone's business, finally. Yeah, akoz ou pa kapab, parey mon dir ou taler, ou pa kapab donn sa servis si ou pa involve pasyan, fanmir e kominote. So, menm nou war sa pasyan i kapab donn lanmen osi. SAMHI i kapab vin, si ou deza, si ou konman en dimoun ordiner, ou deza okipe dan ou lavi, en dimoun ki ganny diagnose en maladi ki terminal oubyen maladi, ou deza donn sa swen palliative care. Akoz plizyer fwa nou al dan bann meeting, bann sesyon, e nou demann zot, konbyen zot i deza involve palliative care? Personn. Personn. Mon dir, eski ou manman, ou papa, ou tonton? Wi, wi, ti mor dan lakour, me ki ou ti fer? Mon fer sa, mon fer donn sipor, mon isi, me ou ti pe donn palliative care. Selman nou, You never knew. Yeah, me nou konnen lot fason, nou, OK, nou siport nou fanmir. Me se palliative care i sipor. I sipor, i konpasyon, i empathy, i tou sa, en pe dan tou. Miss Bernadette, i annan en kestyon ki dir, bonzour Carole avek ou guest, bonzour osi. I dir, parler dan lavi, ler ou fer desizyon pour rezet ou fanmir, pa bliye ki en zour ou pou bezwen dimoun. Alors, i bon ki nou viv byen e tre rekonesan anver nou fanmir, menm si zot pa parfe. Palliative care is the last solution. Nou, dan lavi, parey nou pou dir, dan lavi, i annan bann o, i annan bann ba, i annan ki fer ditor, i annan ki fer dibyen, i annan ki son fason fer, i sa son fason fer, menm si ou pou esey sanz li. Me si nou, sa fanmir in toultan ansanm, se ki fanmir in ansanm, sa dimoun in vyeyi, oubyen sa lendividi ki la dan lakour in ganny en maladi, e sa kominikasyon ti deza for, sa laspe familyal ti deza la, definitivman tou keksoz i pou OK. Mwan, si mon pas dan senk, sis lakour, mon war kat ladan, oubyen mon war de ladan, ki fanmir, sa bond fanmir i vreman solid, mon pou dir sapo sa fanmir, mon pou kontan pour sa. Me annou pa bliye pour dir i egziste lezot ki nou, i domaz, nou pa kapab pa koz lo la, i domaz, i arive se ki sa msye, sa papa oubyen sa manman in donn tou li. In menm donn son lakaz, in donn son lakaz, in donn tou son keksoz, me selman letan pour li pas son bann dernyen sezour. Zot pa rekonesan anver li. Non, ou pa rekonesan e ou pou menm met li lopital. E ler ou met li lopital, ou met lopital ek en sak, ek tou son keksoz. Basically, ou pe tir li dan lakour. Ou tir li dan lakour. Wi, mon konpran pour dir sa dimoun pe esey dir, pour dir nou pe eseye pour anpes sa bann sitiasyon arive. Palliative care, i pa sa dernyen bout ki nou pe dir. It's not about the end of life osi. Non, it's the preparation. Preparation, non, tou sa bann lezot laspe. I pa vedir ki nou pou al donn palliative care akoz i annan keksoz ki'n manke, oubyen sa fanmir i annan problenm, sa. I posib sa fanmir, son bond i very good, me selman son sitiasyon se ki sa madanm pe fer tou pour son msye, sa lot msye pe fer tou pour son madanm, me selman i demann lezot sipor, i demann lakominote, menm pour en lili, akoz nou konnen pour dir la, pour nou, kote ki pou tape pour li ganny en lili, kote ki pou tape pour li ganny en akse, si semen napa fason pour en wheelchair, si semen napa fason pour lanbilans vini. So, i annan sa bann keksoz, lezot pti sipor dan lakominote ki social worker i ede pour al tape. Nou ti a kontan, me selman i pou bezwen, i pou still egziste sa palliative care. Palliative care pa egziste zis pour al fer fanmir konekte ek kanmarad. Palliative care, parey mon dir ou, i annan divers laspe ki nou gete. Nou get son laspe fizik, sikolozi, nou get son laspe sosyal, nou get son laspe spirityel, akoz si sa dimoun i dir ou koumsa, ozordi i anvi vwar son pret. E nou pou bezwen, nou konman sa tim, konnen lekel son pret ki konnen. Wi. Oubyen son paster, oubyen si ozordi i dir i anvi fer, zwenn son group, i annan ki ti dan lakoral, i annan i anvi zwenn son group lakoral, oubyen i anvi zwenn son lot group, me selman i sa ki nou pou bezwen al ede pour negosye. Sa bann swen, sa bann divers bezwen ki sa dimoun i bezwen ki nou, nou al ede. Pa neseserman pour nou al, dan nou pe fer sa, nou rekonekte lafanmir, me nou pa la pour al dir palliative care i pe la pour fer lafanmir repran son dimoun. Ou konpran? Nou la pour nou fer zot war nesesite ki son swen i dan lakour, pa dan lopital. Lopital i annan dernyen opsyon. Letan nou pou bezwen fer lezot asistans medikal, parey ou konnen, dokter in dir, bann ki pa pe kapab espire pou bezwen sa loksizenn dan lopital. Oubyen pou bezwen en drip si i pe dehydrate, i perdi pwa, oubyen i pa pe manze, i annan lezot keksoz ki kekfwa dan lakour pou napa sa dimoun ki pou ede. Ki pou ede. En pti pe lo sa laliny, vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Madanm Bernadette Jany, ki senior social worker, e osi Dokter Anya Rousseau, ki ti pe koz avek nou lo palliative care la bomaten. En tan ganny dir, zis nou fer ou konpran what is palliative care, en preparasyon. It's not the end of life, me selman en preparasyon, me fodre i ganny fer an fanmir pour zot kapab donn sa swen kot lakour. Madanm Jany, mersi bokou. Mersi. Dokter Anya, mersi bokou. Mersi. Ti en plezir. La bomaten, mon swete tou bann keksoz ki zot pe met devan, pe asize lo latab pour al devan, i ava vin en larealite, e keksoz a kapab marse. Ya, nou krwar, nou annan bokou lespwar ki keksoz i pou marse, ziska pour le moman, nou pe ganny bon feedback for nou bann pasyan, nou bann fanmir ki nou pe donn sa servis. E nou pe edik zot bokou. I annan kantite fanmir ki isi, zot pe aprann bokou. Mersi ki nou koz lo bann tranzisyon, ki fason pour fer sa journey en pe pli meaningful, pour donn en pe pli, ki fason pour anmenn sa care dan en fason compassionate. Run pli smoothly. Ya, ya. E nou war larepons pour le moman i pozitiv. Par egzanp, i pa zis la, nou bezwen sipor, nou, OK, osi nou healthcare agency, nou bezwen konmans rod bann medikaman osi ki i pou ed nou pour keep sa dimoun dan lakour. Akoz medikaman spesifikman pour palliative care. Pour palliative care. E nou bezwen ankor plis sipor pour nou kapab create en team. E sa team osi improve knowledge, so nou konesans, OK, lo palliative care. Palliative care i en speciality, i vreman konpleks osi. E nou bezwen bokou plis training pour nou kapab anmenn sa, amelyore sa servis. Vwala, Sesel, si ou santi ou kapab anmenn ou sipor avek sa team, ou kapab zis donn en call Dokter Anya, pas kot Minister Lasante, kot Madanm Jany, e donn ou sipor, ou sipor, savedir ou asize la, ou latab, ou koze, ou al donn lanmen, fer vizit, tou keksoz ou kapab fer, koumsa sa bann dimoun ki, sa 32 pasyan, se moman la ki dan palliative care, zot a kapab ganny plis sipor, zot santi zot konfortab, parey Madanm Jany dir, sa dernyen dignite ki zot annan, zot ale, zot konfortab kot zot parkour, ki zot ale. E i annan en email address ki dimoun i kapab kontakte zot lo la. Ya, i annan email address, sa mon pa, ah la la. OK. Vwala, nou pe met sa email address ek nimero telefonn lo lekran la, palliativenorthhealth@health.gov.sc, apre ou nimero 438 5000, 438 5001. Si ou anvi donn ou sipor, call Madanm Jany, call Dokter Anya, koumsa zot a kapab fer en pti lapwentman e ki tou keksoz i a kapab mars byen, parey nou dir, you never know, i kapab ou demen, i kapab ou manman, i kapab ou papa, you never know, tou bann keksoz, fodre sa swen i ganny fer dan lakour. Ed sa team palliative care pour donn sa pli bon swen kot lakour. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.